الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin yettsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef nnbi ucbiḥ. Ad nettkemmil akka yid-wen tadwilt umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef nnbi ucbiḥ. Ihi ass-a ad nwali yiwen uṣaḥabi ameqqran ma yebɣa uḥnin. Aṣaḥabi-agi isem-is Ɛebdellah ibn Mesɛud. Amezwaru ad d-neḥku timlilit-is tamezwarut akked nnbi ucbiḥ. Iḥekku-d ɣef yiman-is, inna: Lliɣ d ilemẓi, kseɣ lmal n yiwen umi qqaren Ɛuqba ibn Abi Maɛiṭ. Iɛedda-d nnbi ucbiḥ akked ameddakel-is Abu Bakr Ṣṣeddiq. Inna-yi-d nnbi ucbiḥ: Tesɛiḍ cwiya uyefki ad nsew? Nniɣ-as: Ulac ayefki, u lmal-agi yesɛa bab-is, nekkini d ameksa. Inna-yi-d nnbi ucbiḥ: Efk-iyi-d yiwet n texsi i mazal ur tesɛi ayefk. Nniɣ-as: Rbeḥ, wwiɣ-as-tt-id. Inna Ɛebdellah ibn Mesɛud: Walaɣ nnbi mi yesfeḍ awemkan n uyefki, arami walaɣ tuɣal tesɛa ayefki, wehmeɣ. Yeswa nnbi ucbiḥ, yeswa ameddakel-is Abu Bakr Ṣṣeddiq, u swiɣ nekk yid-sen. Mbeɛd, inna nnbi ucbiḥ i tixsi-nni: Uɣal amek telliḍ. Tuɣal amek tella. Walaɣ, xelɛeɣ, wehmeɣ. Tagi, ay atmaten, d lbaraka, d lmuɛǧiza n nnbi ucbiḥ. Inna Ɛebdellah ben Mesɛud: Usiɣ-d ar nnbi ucbiḥ, nniɣ-as: Sselmed-iyi awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Inna nnbi ucbiḥ, yeɛni inna-yas i Ɛebdellah ben Mesɛud: Ruḥ, aql-ik ad tuɣaleḍ d amusnaw ameqqran, ad teslemdeḍ imdanen. Akka ihi i yekcem Ɛebdellah ben Mesɛud ar ddyana tineslemt. Ad nwali Ɛebdellah ben Mesɛud ayen i d-qqaren fell-as. Ɛebdellah ben Mesɛud seg imezwura i ikecmen ar ddyana tineslemt. Zwaren-t ala setta n ṣṣuḥaba imeqqraḥanen i nwala am lxulafa racidin, mačči irkelli ɛla kulli ḥal. D yiwen urgaz i d-ikkren, yeɛni i iɛacen, i yidiren di Mekka Lmukerrama. Yemmut baba-s uqbel ad d-iceggeɛ Ṛebbi nnbi ucbiḥ. Yemma-s isem-is Ummu Ɛebd, tekcem ula d nettat ar ddyana tineslemt. Ɣef wagi isemma-yas nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Ibn Umm Ɛebd, i Ɛebdellah ben Mesɛud. Ɛebdellah ben Mesɛud yiwen urgaz yesɛan, yeɛni, aṭas n ccaǧaɛa. Ibn Mesɛud d amezwaru i yeɣran awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧell s ṣṣut ɛlayen zdat n lkuffar. Yiwen wass, iruḥ Ɛebdellah ibn Mesɛud ɣer tejmaɛt n zzuɛama n Qurayc, tama n Lkaɛba Lmucerrafa. Ibedd ɣef iqerra-nsen, yebda yeqqar awal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Yewwi-d yiwet n tsuret tameqqraḥant, suret Ṛṛeḥman. Inna: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. Kkren bedden zzuɛama n Qurayc, ur uminen ayen ad twalin, ayen ad sellen, s yiwen ur nesɛi azal, d ameksa ar ɣur-sen, d yiwen umeɣbun ugellil. Kkren fell-as ad t-kkaten, ad t-kkaten, arami t-rran d idammen. U netta yettkemmil yeqqar awal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Arami uzzlen-d ṣṣuḥaba, wwin-t yid-sen, nnan-as: D wagi i nugad fell-ak, ha-t-an yeḍra-d. Inna-yasen Ɛebdellah ben Mesɛud: Ma yella tebɣam azekka ad s-ɛawdeɣ. Nnan-as: Ala, dayen, slan zzuɛama n Qurayc ayen ur bɣan ad slen. Ɛebdellah ben Mesɛud d yiwen umusnaw ameqqran. Inna yiwen ubrid: Ḥefḍeɣ s yimi n nnbi ucbiḥ 70 tṣurtin. Inna kadalik: Wallah, ar yal laya, yal taṣuret, ar ẓriɣ i melmi i d-terres, ɣef anwa i d-terres. Inna nnbi fell-as: Win yebɣan ad iɣer awal n Ṛebbi amek ilaq, ad t-iɣer ɣef Ibn Mesɛud. Inna daɣen: Win yebɣan ad yeḥfeḍ Lqur'an Lkarim, ad t-yeḥfeḍ s yimi n Ibn Mesɛud. Ibn Mesɛud yiwen ubrid yeqqar, yella d tama n nnbi ucbiḥ, inna-yas nnbi: Ɣer-d fell-i ya Ɛebdellah ben Mesɛud Lqur'an. Inna-yas: Amek akka ad d-ɣreɣ Lqur'an fell-ak, u fell-ak i d-yerres? Inna-yas nnbi ucbiḥ: Ḥemmleɣ ad sleɣ Lqur'an sɣur wiyaḍ. Ihi yebda yeqqar Ibn Mesɛud awal n Ṛebbi. Yewwi-d yiwet n tsuret umi qqaren surat Nnisa, ay yeqqar arami d-yewweḍ ar yiwet n laya i d-iqqaren: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Yeɛni lmeɛna-ines, amek ihi ma nusa-d s yal lǧil s unagi, i kečč newwi-k-id d anagi ɣef wigi? Inna-yas nnbi: Baraka, teḥbes. Inna Ibn Mesɛud: Walaɣ nnbi yeṭṭerḍeq seg imeṭṭawen. Liman n Ibn Mesɛud meqqer. Yiwen wass yuli ar yiwet n ccejra. Bdan ṣṣaḥaba ad ttaḍsan, fell-as, ad taḍsen ɣef iḍarren-is, axaṭer yella wezzil, llan iḍarren-is rqiqen. Nnbi yella gar ṣṣaḥaba, yenna-yasen: "Ɣef acu i tettaḍsam?" Yenna-yasen: "Aḍar n Ibn Mesɛud yeɣleb adrar n Uḥud di lmizan n lḥasanat." Llan ṣṣuḥaba qqaren-d fell-as: "Ur nwala win icuban Nnbi Muḥemmed, ṣṣlat n Ṛebbi fell-as, am Ɛebdellah ben Mesɛud, di ladab-ines, di laxlaq-ines, di leqraya-ines n Lqur'an, deg uselmed, di lxuf n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧal." Awal-is, awal n Ɛebdellah ben Mesɛud, s wazal, yella yeqqar: "Ma yella aql-ik di tẓallit, aql-ik tessutureḍ ar ugellid, agellid ad k-d-yeldi tawwurt." Yella yeqqar: "Ili-ken d ticumɛatin n tmusni, d tiftilin n ubrid." Yeqqar: "Wellah ma yella yiwen i ilaqen ad yili di lḥebs am yiles n bnadem." Yeqqar kadalik: "Kerheɣ ad waliɣ amdan iqqim ur ixeddem la i ddunit-is wala i laxert-is." Yeqqar: "Ur xeddem i Ṛebbi acrik, qbel lḥeqq d tidet, ulamma s yiwen i tkerheḍ, ḍeqqer lbaṭel akkin, ulamma yekka-k-id s win i tḥemmleḍ." Yeqqar: "Lḥeqq yeẓẓay, lbaṭel yexfif." Yeqqar: "Win yerran aɣbel-is d laxert kan, Ṛebbi ad s-ikkes akk iɣeblen. Win yerran aɣbel-is d ddunit, ad ketren fell-as iɣeblen." Uqbel ad yemmet, yella yettweṣṣi ṣṣaḥaba, yettweṣṣi arraw-is. Kecmen ar ɣur-s ṣṣuḥaba, nnan-as: "Amek tettiniḍ ya Ɛebdellah ben Mesɛud?" Yenna-yasen: "Di lɣit n lbaraka n Ṛebbi." Nnan-as: "Acu tettḥussuḍ?" Yenna: "Ul-iw yertaḥ s liman n Ṛebbi." Nnan-as: "Acu ad tecetkayeḍ?" Yenna: "Ddnub i xedmeɣ akked tuccḍa-inu." Nnan-as: "Acu tebɣiḍ?" Yenna-yasen: "Bɣiɣ leɛfu d rrḍa n Ṛebbi." Yella Ɛebdellah ben Mesɛud di zzman n Sidna Ɛumar, yeṭṭef axxam n tedrimt inselmen, Beyt Mal Muslimin, di temnaḍt n Lkufa, deg idis n Lɛiraq. Di zzman n Sidna Ɛutman, yuɣal-d ar temdint n Nnbi ucbiḥ, anda yemmut deg useggas n 32 n lhijra. Iɛedda 60 iseggasen di leɛmer-is. Yettwanḍel di tmeqbert n Lbaqi, tameqbert n ṣṣuḥaba yettwassnen. Akkagi i d-nusa ar taggara n tudert n Ɛebdellah ben Mesɛud, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḍu fell-as. Ihi akka i d-nusa, ad wen-d-nini lehna d talwit, ar tufat, ar nnuba nniḍen akked uṣaḥabi nniḍen.